J'ai toujours vécu avec des regrets, des fantasmes ratés qui m'encombrent, un tas de mots dans ma bouche inavouée. Je mourrais avec des amours cachés plein la tombe. Si je m'écoutais vraiment, j'aurais aimé refaire ce monde. Changer la politique d'un tas de gouvernements, sauver les habitants qui meurent par centaines sous les bombes et donner aux sans-abri les clés de mon appartement. Je crois qu'on voudrait tous faire un tas de choses, mais que le temps nous manque. Est-ce qu'on le fait vraiment pour la bonne cause ou pour se donner bonne conscience? Et si j'avais eu plus de courage, je lui aurais dit que c'est son sourire qui me console, mais qu'en même temps, quand le ciel se remplit de nuages, elle est la pluie qui s'écrase sur le sol. Alors je sais que les regrets ne sont pas bons, qu'ils m'empêchent parfois de respirer, que des fois je ne fais pas les bons choix et que le chemin est long, mais qu'il m'apprend encore plus à avancer, à comprendre ce qui est essentiel et à savoir dire non, quand elle me dit qu'elle veut vraiment le faire, que je l'aime pas vraiment sinon. Faire le tri des faux amis, revenir chez soi et n'avoir plus personne, compter que sur sa famille, mais que quand ta famille te pardonne. J'aurais aimé changer le passé, venir le voir quand il en avait vraiment besoin. Moi, j'ai préféré ignorer. J'ai pas toujours été là pour les miens. J'ai fait des erreurs qui me hanteront toute ma vie. Sacha a été triste, mais elle a fait pleurer aussi. Je me souviens de mots qui font parfois mal au cœur. Quand papa me disait « c'est toujours ta faute quand maman pleure, les yeux pleins de rancœur ». Mon père, il pourrait mourir pour ma mère, et ma mère, elle pourrait mourir pour nous. En soirée, je pense à eux avec un goût amer, et j'écris à ma meilleure pote « moi, je pourrais mourir pour vous ». Et je repense à cette fille nuit et jour. J'y pense à chaque vide, à chaque moment d'absence, à chaque cours. J'ai jamais eu l'envie d'aimer quelqu'un à nouveau. Cette fille a pris mon cœur sans me demander et me l'a rendu en morceaux. J'ai craché ce texte parce qu'il brûlait ma gorge, parce que j'étais en colère et pour que l'océan devant mes yeux se désengorge, la gorge nouée tous les matins pour les jours à venir. Si je le pouvais, je passerais les prochains mois à dormir. Et je t'ai pas dit que je t'aimais, parce que ça se voyait déjà trop dans mes yeux. Quand t'étais là, plus rien d'autre pour moi n'existait. J'ai jamais pensé une seule fois que c'était un jeu. Et je pensais que fumer, ce serait juste récréatif. Je voulais que chaque jour, ça m'aide à t'oublier. Que c'était juste un pansement sur nos plaies à vif. Mais la vérité, c'est que c'est encore plus dur le jour d'après. Parce qu'on oublie tout l'amour d'un trait. Que plus rien n'existe à part les souvenirs. Mais on en fait quoi de tout ce qu'on a créé? On l'oublie pour tous les jours à venir. Et on oublie pourquoi on finit par aimer. Pourquoi on finit même par en souffrir. Je regrette l'intensité que je mets dans mes relations. Parce que tous les départs sont difficiles. Au final, on multiplie les déceptions et on additionne encore les jours de pluie. Et le dégoût s'empare de moi. Je me demande comment on revient en arrière. Non, j'ai jamais su faire de choix. Et si j'avais pu, je n'aurais changé dès hier. Trop aveuglé, j'ai cru en toi, parce qu'on m'a dit de croire en mes rêves. J'ai vu de toi ce que les autres ne voient pas. Et j'ai même fini par m'y perdre. J'avais des mots coincés dans le cœur qui demandaient qu'à être écrits. Dans mon monde, il n'y avait plus de couleurs, et si je nuance, c'était varié entre le noir et le gris. Le R m'aide à oublier pourquoi il pleut dehors. Il m'aide à recréer plein de souvenirs. Alors je prends le cendrier et on fume à l'intérieur. On se souvient qu'en vrai, avant c'était pire. Et je crois que j'ai peur de vous oublier les gars, parce que c'est sûrement mes plus belles années. Je regarde nos stories sur mon bigot tard le soir. C'est sûrement ça qu'on appelle les regrets.